Բարկութիւնը միայն բարկացողին կը վնասէ։ Մի կարծեր, որ բարկութիւնը ձեռքիդ մէջ զէնք մըն է թշնամիներուդ դէմ։ Բարկութիւնը զէնք մըն է, այո, բայց զէնք մըն է, որ միայն քեզի դէմ կը գործածուի։ Կրնաս բարկանալ թշնամիներուդ համար, բայց բարկութեամբդ դուն քեզ կը վնասես եւ ոչ թէ թշնամիներուդ։